rua pēr ngā kupu ki a rātou, kia tūpato. I te mea, ngā momo pikitia ka kitea koe i runga i ngā taupanga, kia tūpato. Kei tai atu koe ki te tūtaki i taua wahine taua tāne rāne, kāre pēr ko tērā tangata e kitea i runga i ngā pikitia. Wow. E kori. Well, as a young independent Māori woman, I feel like he pai aua mea, because, you know, mo etahi o te hunga taka, he ahua ua ki te rapu tāne wahine. So, you know, ki te whai awhi mātou, he pai tēnā. Kāre te whakai, kia pona aku kōrero, he mahi māngere tēnā. Kau, he pene moku. Ki te hia koe mahi wera, mahi. E hara i te mea ke whakamahia e au i enei. Engari, kia kore aweru kau, ai ke runga i taku waia, engari, e hara i te mea ka kaha whakamahia i era momo taupanga. Tētahi wahanga o taku oranga i whakamahi au. Tērā pēr ke te whakamahi tonu au. Tūtaki au i ngā tāne pēnei, kanohi ki te kanohi. Nā, ia, ai. Ke ahau e tahi o era taupanga. I won't say which ones, but ke ahau e tahi. Kau, e harau i te tangata whera ki e rā momo taupanga. Pai noa ki au te haere ki te taone nui. Ke mi pane koti i kona. I reckon ka tae te rapu hua pai. Tōna hua pai. Tērā pia naki i roto i te moinga. Like, mehe mea kei a koe taua taupanga ki te rapu i tētahi hoa pūmau. Kei a koe tēnā, but mena kei a koe taua taupanga, hey, you know, moi haere noiho, then... Yeah, actually, yes, no, he hua pai either way. Kau. Oh well, kua like whiwhi au i era whenua koe smile like Dwayne The Rock Johnson, but like, ki taku whakapai, hara i te mea tūturu. Oh, ai! Ko tāna te ki. No Aotearoa ia, engari anō. Kau! I te kōrero ki tētahi, o i whakaro au he tāne, he tama ke ia. He pai ake au ki ngā tangata pakeke ake ia. He puki ngā rereke tā ngā mea pakeke. Kau, luckily, I haven't. Mo te hunga meeting up with me, though, I don't know if they think that I'm catfishing. I mean, it's up to them, mate.